Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхом». Ҩышықәса раԥхьа ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәон асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа Лыхны ақыҭаҿы ихатә галереиа аргылара дшаҿу атәы. Абар, ари амчыбжь азы имҩаԥысит агалереиа аартра. Ҳҭыхратә гәыԥ ҩаԥхьа асахьаҭыхҩы ҳсасцәаны ҳаиҭоуп. Ихатәы галереиа аргылара асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа еснагь иҭахын. Ус еиԥш аидеиа анизцәырҵызгьы игәалашәом. Иҟалап, раԥхьаӡа акәны акарандашь кны асахьаҭыхра даналагаз акәзаргьы. Хышықәса раԥхьа аргыларатә усурақәа дрылагеит, заа иаԥиҵаз амакет инақәыршәаны. Абар, сынтәа аԥхынра ахыркәшара илшеит. Хәыҷык аџьабаа снарбеит, иҳәоит иара, избанзар, ихатә ԥаралоуп иширгылоз. Миллион бжак инацны ахарџьгьы ицәагеит, аха абас иԥшӡоу ахыбра аргылара илшеит. Убри зегьы еиҿкааны иргыланы, саргьы ара усуцәақәак сыман, урҭгьы нас исыцхраауан, ара агәылацәа ҷкәынцәак, егьи изларылшоз ала, абас ҳаицхыраан абри агалереиа ҳаргылт. Сыласҭан хәыҷык сыцхраақәеит, егьиқәеит, нас маҷк урҭ. Егьыс ҳамацара, сашьа, сара, саҳәшьа иҟаҳҵаз убри зегь. Даҽаџьара исыргылап ҳәа акәын, ма Аҟәа, ма Гагра, нас схәыцын, сқыҭа Лыхны иаҳагьы еиӷьуп ҳәа изысыԥхьаӡан, абра Лыхны ақыҭаҿы исыргылт. Абри са участок систәуп, абри аучасток аҩныҵҟа абас исыргылт, нас Лыхны ақыҭагьы ара ақыҭа дууп, ақыҭа ауаа ирдыруеит, нас абра абас џьоук ааип, џьоук неип, нас абри ақыҭаҿы исыргылт иара, абра иахыжәго иахьа. Ашҭа ашьҭахь уҭыҵыртә иҟоуп, ара абаҟа ыҟоуп, иаасҭахаз ртәқәа ыҟоуп, егьыс абас ирбап, ираҳап, абри азоуп, нас иахьа аамҭа ус иҟоуп, аха хәыҷык аамҭа ҵыр, нас хәыҷык иаҳагьы ауаа ршьапы иқәгылар, хәыҷык иаҳагьы аамҭа бзиахап, иаҳагьы ирбап, ираҳап, убри азоуп изыҟасҵаз. Хәыҷык ҳаицәажәан, егьи, нас убас иаҳӡбеит, абас сашьа, саҳәшьагьы, абра ҽак ҳаргылароуп ҳәа сухәыц ҳасыркын, аха сеизымгаӡеит, салакт абри, нас абри абас ухыҵатәа ҭыԥ еиԥш абас иҟасҵеит, нас ирԥшӡаны, хәыҷқәак акәуп иҵегь, уи мызкы-ҩымз абри салгап ҳәа ауп, нас убасоуп. Беседка, нас урысшәа уҳәозар, беседка ахьӡуп. Ари зегьы аусуцәа ааганы ицырҟаҵазоуп, нас уигьы капеик агеит. Абасоуп, нас, абри аҭыԥ ырԥшӡаны, егьи, нас, дунеи абри иибаша ҟалартә абас иҟасҵеит, нас. Ҳаргьы Аԥсны иаауеит, ҳаргьы ҳамԥхашьап ҳәа, нас, абас иҷыгәӡа, иԥашәӡа, ҳара излаҳалшо ала, нас. Лыхны ашҭа аҭоурых ӷәӷәаны иамоуп, аиеи, убри ауп, нас, уаҳа иусҭо ашьхақәа абра иԥшӡоуп цәгьала, уахәама ыҟоуп, абра рызегьы аԥшӡа, абри ахәыҷра абри, сара, нас, сымацара сакәым, ахәыҷы зегьы абри иҟаз, агәылацәа рызегьы абра ахәыҷра ҳхаагеит, абри ашҭоуп ҳзааӡаз, аиеи, убри ауп иҳазҭо, нас, уаҳа иузҭои? Официалла Адгәыр Ԥлиа ихатәы галереиа аартра мҩаԥысит август 9 ауха. Усҟан Лыхны агәаны Аҳра ауан акультуратә хҭыс. Арахь имҩахыҵит асахьаҭыхыҩцәа, аҟазараҭҵааҩцәа, иҩызцәа, иҭынхацәа, иара убасгьы аҟазара иазҿлымҳау зегьы. Аҭааҩцәа рацәаны иахьеизнагаз џьашьатәым, избанзар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо агалереиақәа акык-ҩбак роуп иҳамоу, урҭгьы ҳҭнықалақь аҿы иҟоуп. Шьҭарнахыс Лыхны ақыҭагьы агалереиа иалаҽырбо аҭааҩцәа аднакылартә еиԥш иҟалеит. Ари сҩыза иоуп, ари аҷкәын иҟазара излажәуа аӡәы иеиԥшны дыҟаӡам. Иара иқыҭа, иҩны азааигәа абра даара ацхыраара ду ирҭеит иашьа гәакьа Алхас, Наира. Аидеиа иара иакәын измаз, егьи нас зегьы ацхыраара, шыжәдыруа еиԥш, асахьаҭыхҩы усҟак иҭагылазаашьа, илшарақәа рацәамзаргьы, аха идгылоз ҟалеит, даара ҳгәы иаахәеит убри. Лыхны еиҳау, еиҳа ибеиоу ҭоурыхла Аԥсны дунеихаан иҟаӡамыз, иҟалараны иҟаӡамызт. Анцәа иџьшьоуп абас еиԥш ахҭыс ҳахаанхаз. Иара ихаҭала, ихыӡбарала еиҿикааз рызегьы. Ну, иара ихазы акәӡам изааиц, аҿар изызҳауа иааины ирбоит, ираҳауеит, ишьҭра иқәлоит, ирацәахоит. Аамҭа убас ҟалар ҟалоит, 10, 20, 40 шықәса мҵлак Асахьаҭыхҩык дҟалар, уанбалага, ибоуҵаз, ибоуаҳаз иҳәар абри Адгәыр Ԥлиа иеиҿикааз астудиаҿ убра салагоит ҳәа убас аан. Агалереиа иагу маҷ-саҷқәак ыҟоуп, урҭ аԥхынра ииасыр аҵыхәтәанынӡа инасыгӡоит, иҳәоит аԥшәма. Ҳаԥхьа араҟа аусура еилашып ҳәа дақәгәыӷуеит иара. Игәаанагарала, аргыларазы иалихыз аҭыԥгьы даара иманшәалоуп. Ишдыру еиԥш, Лыхны иҟоуп аԥсшьаҩцәа зҭааша аҭыԥқәа маҷымкәа. Урҭ рымҩа иаҿахарсҭоуп агалереиа ахьгылоугьы. Даҽакала иаҳҳәозар, ижәытәӡоу Лыхнытәи аҭыԥқәа зырбеиоу ҳаамҭазтәи ргылароуп. Сара сгәанала ианалт, ибзиан аҭыԥгьы, ибзиан иалсхит ара. Еиӷьу ҭыԥ уаҳа исзалхуамызт. Агалереиа аусура еиҿкааны сынтәа ус уажәы иаасыртит, уажәы ахԥатәи амз аԥхын, аха нас убри нас сыздыруам, маршрутк ианҵаныгьы, акы еиҿкааныгьы убри сзыҟаҵозар ҳәа. Аԥсшьацәа ааиуа изҭаху, нас ара ақыҭаҿ инхо аԥсуа, нас Аԥсны иқәынхо урҭ ааиуагьы убасоуп планс исымоу. Убри ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ара ашҭаҿы ауаа рацәаны иаауеит аԥсшьацәа. Ауахәамаҿы инеиуеит, ана абааҿы инеиуеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан асахьаҭыхҩы гәҭакыс имоу изызҳауа абиԥара аҟазарахь абзиабара рылаҵаны рааӡара ауп. Дызусҭазаалакгьы ахәыҷы аҟыбаҩ илоуп, арҵаҩы иуалу уи ԥшааны аартра, аизырҳара. Асахьаҭыхра ахәыҷы инаҭо рацәоуп, уи ҩныҵҟала дарбеиоит, идунеихәаԥшышьа шьақәнаргылоит. Убри аҟнытә, ихадоуп уи аҟазара хк ахь иадыԥхьалара. Адгәыр игәҭакқәа раԥхьа убри гылоуп. Ақыҭауаагьы ыҟан ара, аиҳабацәа ыҟан, егьи игәарҭон, ахәыҷқәагьы ыҟан абра, ргәы иаахәеит, ибзиан, нас рҭаацәа агәаҳәара рымоуп, убас ахәыҷқәа аҵараӡа рҵарагьы, нас ахәыҷқәа, ахәыҷы дыхәыҷуп, аҭыхра бзиа ибоит, урҭгьы ааицәажәеит, нас еиқәыршәаныгьы иаҭаху рызегьы абас ҳаицхырааны, иҳалшо хәыҷы дырҵаны, нас аӡәык ҩыџьа изҭаху, абас знапы бзиоу аҵара дҭаҵаны, ирҵаны, абас ауп ҳгәы иҭоу. Ҳаицхырааны ашкол сара, абри администрациагьы абас ҳаицәажәеит, нас ахәыҷы изҭаху ҳаицхрааны аҵара ирҵаны, нас уаҩрак рылҵозар, ҵарак рҵандаз ҳәа убас. Ахәыҷқәагьы ыҟоуп, ара са сгәылацәагьы ыҟоуп, арахь абри ақыҭа иатәу асахьаҭыхратә училище иҭоу, архитектурный иҭоу дыҟоуп, аҷкәынцәа, ахәыҷқәа, аӡӷабцәа ыҟоуп, нас убарҭгьы срацәажәахьеит, иааираны иҟоуп, урҭгьы нас ҳаицәажәаны, акы рзымдыруазаргьы, издыруа хәыҷы дсырҵап, даргьы акы рдыруазар, ҳаибарҵашәа абас, ҳаибарҳәазашәа ҳцозар ҳауп, нас ԥсаҵас. Адгәыр Ԥлиа есышықәса аԥхын ацәыргақәҵақәа мҩаԥигон, ус акыр шықәса инеиԥынкылан. Абжьааԥны урҭ Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы акәын иахьымҩаԥысуаз, иаднаԥхьалон имаҷҩымкәа аҭааҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟан Урыстәылантәи иаауа аԥсшьаҩцәагьы. Иахәаԥшуаз зегьы агәахәара рнаҭон, ныҳәак еиԥш имҩаԥысуан. Иаҳҳәар ҟалоит, Адгәыр аусура зықәҿиоу асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡалоуп ҳәа. Ашықәс иалагӡан иаԥиҵо аусумҭақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аха ари ашықәс азы асахьаҭыхха имоуӡеит, аргыларатә усқәа дрымҽхаркит, насгьы арҿиаразы агәаҳәара имамызт. Есымшагьы ашәҟәгьы узыҩуам, асахьагьы узҭыхуам зҳәаз еиԥш, аиеи, абас кризисқәа аныҟоугьы ауп, усгьы есыҽныгьы ус узыруаӡом. Абри акы унаҵ, убри аргылара санаҿызгьы, нас аусура сцәыцәгьаны, аусумҭақәа ҟасҵеит ԥыҭк, аха, ну, ахшыҩ ҽакы иназцогьы, аусурагьы, аспециальностьлагьы усура цәгьоуп. Аргылара саҿын, убри ана акы гатәуп, акы аагатәуп, нас уи аргылара иалгахьоу иаҿу атәы идыруеит ибзианы. Аиеи, уажә хар сымам шьҭа, салгеит абри зегьы. Рызегь ҟаҵоуп, хәыҷык мелочқәак аанхеит, нас уигьы ҟасҵап. Ну, ушьҭа асахьаҭыхра уазыхиоуп. Ушьҭа хәыҷык аахьшәашәахар, асахьаҭыхра ҳалагоит. Агалереиа аартраҿы асахьаҭыхҩы ахәаԥшцәа ирыдигалаз 25 шықәса ирылагӡаны иҭыхымҭақәа роуп. Зегьыҵәҟьа изцәырымгаӡеит, аха игәы иҭоуп хымз рышьҭахь аекспозициа ахәаԥшыҩцәа ианырбалак аԥсахра. Усҟан ирыдигалоит анаҩстәи иусумҭақәа. Илшом асахьаҭыхҩы ҳаамҭазы Аԥсны иаԥҵамҭақәа ҭины ихы аныҟәгара. Уи азҵаара хәыҷык дарлахҿыхит аҟаза. Иахьатәи аамҭа асахьа аазхәо ҳәа ус, асахьа аазхәо ҳәа дыҟам, егьыс нас игәарҭоит асахьа аахәарагьы, нас уигьы ҟәрышьк аҭахуп, саргьы хәыҷык рысҭақәеит, подарка саргьы, аха нас зегь сызрыҭом. Егьыс иҟоуп, иаауеит, ауаа ааиуеит, иргәаԥхоит, иархәар аҭахуп, аха нас ҳаԥшуеит рҳәоит, нас хәыҷык капекқәак иаҳхәап ҳәа ирҳәо. Егьыс иргәаԥхоит, иааиуа рызегьы иргәаԥхоит. Аԥсшьацәа иргәаԥхо абри Аԥсны апеизажқәа ҭыԥқәагьы Аҟәа, ари Аҟәа ақыҭақәа, Гагра, Аҟәа, Пицундагьы, абарҭ дара иахьцахьоу, иахьаахьоу ақыҭарагьы абас асахьақәа дара еиҿырԥшны ианырбалак еиԥш, нас убри иахьыҟаз аҭыԥқәа анырбалак, ара ианырбалак асахьақәа убри нас ргәы иаахәоит, иахәаԥшуеит, портретқәа ҭырхуеит, егьиуеит убас. Зегь реиҳа Адгәыр бзиа ибоит аԥсабара, иааикәыршаны иҟоу ашәаԥыџьаԥ аҭыхра. Ахаҿсахьақәагьы аԥиҵоит, аха урҭ еиҳа имаҷны. Иара дхәыҷы аахыс дҭыхуеит, игәалашәоит раԥхьатәи ишьаҿақәа. Урҭ ԥсабарала илаз аҟыбаҩ инарҟаҵон. Далагеит зегь реиҳа имариоу ала, ус маҷ-маҷ идыррақәа ирыциҵон, ԥхьаҟа дцон. Сан рыцҳа абра ашкол аҿы аус ауан, аԥсуа бызшәа алитература ирылҭон. Ахәыҷы, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аклассқәа лыман, нас џьык, нас егьырҭ аклассқәа рышҟа дист, аԥсуа литературеи абызшәеи илҭиуан. Нас усҟан сызлалагаз уи сыхәыҷын, исгәалашәом, аха нас абри тетрадқәа, дневникқәагьы сымазхап, благьы сцәыхьцәыхьуан, нас ак зҩуан усҟан, машьына хәыҷык ҭысхуан, тапанчак, егьи анахь-арахь. Сан есымша ҵас ылҭон, нас аплакатқәа ҭысхуан абри ахәыҷқәа рзы, арҭ анбанқәа роума, нас ашәаԥыџьаԥоума, нас рызегь абри, уажәы иахьа рызегь ирҭоит, аха усҟан ус иааӡамызт. Убри зегьы аҭыхра саҿын, сан лыклассқәа рзы, нас хәыҷык анысызҳа, ашкол зегь рзы аҭыхра саҿын, плакатума, дынума, нас иҟоу рызегь, сгәалашәоит, акрокодилгьы ҭаҳхуан усҟан. Хьыџьхама акәым, шапакәа хәыҷқәа нымаауаз, акыр ҭырхуан, нас акарикатурашәагьы. Акрокодил. Нас Гәдоуҭатәи асахьаҭыхратә школ ыҟан, актәи ашкол, аԥсуа школ Гәдоуҭа. Убра сҭан, сашьеи сареи ҳаизҭан убра. Убра хәышықәса сҭан убра. Нас уи саналга, Аҟәа училище сҭалт, асахьаҭыхратә училище. Убрагьы сҭан, убра салгеит, ԥшьышықәса убра сҭан. Сымацара исҭахны, ашколагьы сымацара сҭалеит, асахьаҭыхратә училищегьы сымацара сцаны уахь сҭалт. Уи сара иалсхыз уаагь сҭахӡамызт убрахь, уи аҭалара рҵаҩыс иҳамаз абри Хәыта Авиӡба ҳәа дыҟан. Уи дыԥсхьеит, рыцҳа, асахьаҭыхҩы. Венера Гәыгәлиа иԥшәма ԥҳәыс. Нас усҟан Зоиа Квашева дҳаман директор школ. Сергеи Габелиа рыцҳа, уигьы адунеи иԥсахьеит, убригьы рҵаҩыс дҳаман. Нас урҭ арҵаҩқәа усҟан иҟаз академиа иалган иҟан, рнапы бзиан, аҭыхшьагьы рдыруан, ахәыҷгьы идкылашьа рдыруан, ибзианы иҳадырҵон, усҟан иҳамҵаргьы руаӡомызт. Убарҭ рааԥсароуп, убарҭ аиҳабацәа рааԥсароуп убри зегьы, нас. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа даналга, Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа аҭаларазы ақьаадқәа реизгара даҿын, аха иалагеит аибашьра. Ҳәарада, дцеит еибашьра, уи анеилга, хышықәса аҭыхрахь дзымгьежьит. Иҩыза асахьаҭыхҩы Лаша Габелиа ибзоуралоуп ҩаԥхьа арҿиарахь дшыгьежьыз. Акыраамҭа уи иусурҭаҿы дыҟан, ихы-иԥсы азышьҭны, игәхьааигоз аԥшшәқәа еилаԥсаны асахьақәа ԥиҵон. Убас хәыҷы-хәыҷы изанааҭ дазыгьежьит. Ицәгьоуп абри унахәаԥшны аҭыхра, уи ицәгьоуп, аџьабаа ацуп, аџьабаагьы аҭахуп, апрактикагьы аҭахуп, уигьы нас аус уулароуп. Аус утәуп, аус утәуп, убри зегьы унапы ашьцыларазы ааныс рызегь аԥштәым, уигьы нас имариаӡам уи усгьы. Нас рызегь уазхәыцны аус ууроуп умаашьакәа. Ари ицәгьоуп уигьы, ари. Излаҳалшо лашьа ааҵуп. Уахьхәхьоума абри азанааҭ абри ахьалоухыз? Абыржәы аамҭа ыргьежьны даҽазнык иҟазҭгьы абри асахьаҭыхра алухуазма? Ну, ҽазнык аамҭа игьежьыргьы асахьаҭыхра алсхон, ари. Асахьаҭыхра алсхон, убри нас. Иҟоуп убри амоментқәа аныҟоу, нас абри зныкзаҵәык аҩны стен карандашк аангыланы акы салагандаз, убас, аиеи, убас сгәаҳәоит, аиеи. Ма уи ара икажьны ҽакы салгаргьы аӡәгьы егьиҳәаӡомызт, аха нас абри сара бзиа избало убри саҿуп, иҟалап. Нас сара уажәы есымшагьы аԥсы ҭоума, нас ҽаӡәы инапы ашҟа инеип, даҽаӡәы иҟаиҵап ҳусқәа, сыздыруам, убасоуп. Ҳәарада, иусумҭақәа зегьы бзиа ибоит, дрыхӡыӡаауеит, аха убри аан имырхьааӡакәа дырԥырҵуеит. Иара иажәақәа рыла, игәы иаахәеит иусумҭақәа ауаа рыҩнқәа андырԥшӡо. Уи атрадициа маҷ-маҷ акәзаргьы ҳара ҳҿгьы ицәырҵуа иалагеит. Убри аҟнытә иара гәахәара дула иҩызцәа ҳамҭас ириҭоит. Аԥсны уажә усҟара ҳамаӡам абри акультура аганахьала абри асахьа закәыз, выставочный залк ҳамоуп Аҟәа. Ну, нас, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа реиԥш иҟаӡам музеи дуқәагьы, абас, нас, ауаагьы иара изааигәаӡам абри асахьа. Нас уажәы иԥсы еигәаԥхеит, уажәы истәу аӡә иоуп, абри сыҭ заҟа иркуеи ҳәаргьы, 15-ҵәҟьа иасҳәогьы, уамашәа ибар ҟалоит. Сыззеиҳагьы иманшәалоуп иаанкыланы исҭар, подаркас иагар, убас иаҳагьы исзымариоуп сара. Уажәы 5 иаҳәан егьин, 5 иара иркҵәҟьогьы 5 саргьы исыздыруам, аха 15 амалаҳа исҭар иаҳагьы абас, капеикқәак раҵкыс, подаркас исҭар иаҳагьы абас, саргьы сҭынчуп, иаргьы изгазгьы. Хымԥада, агалереиа адоуҳа ахьеиларсу аҭыԥ бзиаҿы игылоуп, ауахәама, абаҟа, абааш, Лыхнытәи ашҭа. Агалереиа уҩнатәаны ашьха шкәакәақәа ургәыдыԥшылоит. Иара аартуижьҭеи мышқәак роуп иҵуа, аха рхатә машьынала Лыхны иаҭааз аԥсшьаҩцәа аднагалахьеит. Даара иџьаршьеит ас еиԥш агалереиа ара иахьырбаз. Адгәыр Ԥлиа ԥхьаҟа дақәгәыӷуеит иара иргыламҭа атуристцәа зҭаауа аҭыԥны иҟарҵап ҳәа атуризм иадҳәало аусбарҭақәа. Ус ҟасҵеит, нас уигьы, нас еиҳабацәа ыҟоуп, нас сыздыруам, Министерство культуры иҟоуп, егьи, урҭ хәыҷык аус руроуп шьҭа, абри атуризм ала иҟоугьы аус руны, нас убри зегьы амаршрут ианҵашәагьы ирзыҟаҵар, убри цхыраарас иҟалон, нас аԥсшьаҩ даауеит, ма асахьагьы ибароуп, нас аԥацха дыҩнасуа акәымкәа, аԥацхагьы ибароуп, агалереиагьы ибароуп, нас аԥсшьаҩ даауазар, нас апрограмма ҟаҵаны ирбатәуп абри зегьы иҟоу зегьы. Са снапы иҭнахт ҳәа, нас ауаа ирбароуп абри зегь. Сыздыруам, убасоуп. Са сус ҟасҵеит, асахьақәа ҭысҵеит, абри саргылт шьҭа, нас Аԥсны ҳаицхыраауазар, нас убри хәыҷык исыцхрааны, абри амаршрутгьы алаҵаны, егьин убас ҷык ацхыраара ҟарҵар, убригьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ирылшозар ҳбап, сыздыруам. Сара азаиавкагьы ҟасымҵацт, абри аартны џьаргьы сымцацт, абри атурфирмақәа рышҟагьы сымнеицт, ирдыруеит, аха нас дара интерес роур, урҭ интерес ирҭо ҟәыршьуп урҭгьы, нас иааира абра капеикқәак роуазар, уигьы ҳаицәажәаны излаҟарҵо сыздыруам, уи нас дара рспециальностьла дара акала изныҟәон, убри ҟарҵар бзиан. Абас, шьаҿа-шьаҿалоуп ишыҟало аиҭаира, досу илшо, досу илагала, аҳәынҭқарра ацхыраара нацҵаны. Ауаҩы ибзазаратә ҭахрақәа инарываргыланы ирҿиатәуп акультурагьы. Убри ауп ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шьақәзыргылогьы.